Cheka nawe. Iga boro. Mengi ya dunia nimeshapitia, mengi tumeyaona, ninayaona vile wanadamu wabaya, wana roho mbaya, bila huruma kwa wanyama, bila haya. Nilidhani ni rafiki, kumbe mnafiki, nikamwona ya jirani, kumbe mamluki. Nilidhani ni rafiki, kumbe mnafiki, niliona kale jirani, kumbe mamluki. Ona nikiteleza, wanataka nianguke, nikianguka wanaomba nizimie. Nilipozimia wakakesha kumba nife, mimi nife. Ina maana gani kufyonza ya mwenzio, kumacha na kilio, kumjigamba ndivyo sivyo? Ina maana gani kufyonza ya mwenzio, kumacha na kilio, kumjigamba ndivyo sivyo? Ina maana gani? Ina maana gani? Ina maana gani kuteka love the man kila sehemu mali, una roho tamaa, unataka vibali toka kwa mwenzio, umacha kilio, umeona fagio. But I'm feeling the brand, I'm criticizing with the talking the niggas criticizing. So I must keep on your stage, mkibaki kwa remains, hawawezi kuni break na wapuma kwa parade. Wale wote wanadai kuni blow, wapi makofi ya J-Max? Wekea msee ngoma iko aje? Iko sawa, iko sawa. Tumwangushira igwe ama hapana? Endelea siendelee? Hebu nduru basi ya J-Max. Asante. Nikikuita na kifani bana kibongo hivi J-Max murume na oro. Vipi? Oro gumo hao nture na mume. Ndero wati gani? Tuire oro bangirite musiki wako itarite ambere munene. Muziki nimeipangia by this year napaswa kuwa nishavuruga East Africa. Aha. Yeah. East Africa. Yeah, East Africa. This guy is not fighting here Kiromani. East Africa. Makofi kwa jamaa. This great challenge. Wazee J-Max. Tuko wish kuona show na ringe. Asante. Tuina na ringe. Tisa sawa munene. Nimeshukuru. Thank you very much. Muringa imperenge Antobeto. Kidogo ndonere amplifier wetu na nyao subwoofer wetu lakini oyu muntu wetu la inde enda bondani mpina nkemi sia Amplex. Twende kazi, makofi. Amekauka. Very smart. Amplex. Shikilia DJ. Boya DJ. By the way, wewe ukaranete na mtu murume na ayenyongete tanigu. Mwile high five. Mulinge ka high five. Munyangeleka high five. Ya, lakini mbele omulinga ka high five tamba udhibitishe. Nonto amba kwithiro akalita nigu. Amba kwithiro akalita nigu. So, dhibitisha. By the way, ndina shosho mwa mjanja sana. Shosho akwa imjanja. Ndhiya nkamwela shosho inkwendete. Mbiyago, niko njeti kwa kana tumbendete. Kamwela shosho na hato kwenda nkurudia kenda witi kia numbendete. Niko kumandatori yako kwa shosho babange pandi batwe kila ndinjito. Niko ndiana rogu. Tenda ngorira thimo. Ndavinda mugorira thimo. Ndamwela shosho. Ika thimo ilo rambele tengo gorire. Isha wanda mulanu ye utomila thimo.
imbiye kotana na to kwali ende no kwana tande mama no kumenga ukanda kulinga roe no kwana nda yote mira thimo ndamweli sasa tuyo kangote kunango ndamwela tongoria atongoria ari mbere ndati wanda bibera kidogo ekelete thimo mubukoni ndamuringira thimo ndebithete thimo yamberia kurira na thiete tiri aro bagu aro abuna kuirende aro ndamwira shosho ndakweli otio tumia thimo tiangurutana ndutana ndamurutana next time ambera ana thimo eno orangorera ni ontigwetiga kana no mpendete ndamwira shosho na to kwenda nkorovera ndongorera TV ndaenda mugorera TV awosanga mantu araithanga mantu TV ni ambera TV ena ne kombo ndamwira shosho urambere nkogorera TV mbiena thina ambera kwenda huko kwanza tigakinyaga gwakwa kaire undentegera intontendete utigakinyaga gwakwa ndamwira sawa bathe shosho thaino na kombo na TV ni na mbelia mbona wake na kambengata lete kamera enu nkonie ambona TV ni na kauraga TV ya akauga iko kamuntu akakara umiyaga kairi na ndakeria gatiga kinyaga gwakwa aurage TV ya alafu shosho wakwe mtu endete maromba lakini kagita kamwe akarata kuthikanchania takukanchani thina ciambiria kumwandama auga imbeterwe shosho ambeta kinyanya mbetera ni kinyanya ayambira kanisani ndathi ndamwiri sasa watu kanisani shosho ndamwira twarakishe tuthe kanisani amboria mbaitagwe ntiena shandaka ndamwira shosho tiena shandaka mbira tuchoka ari tuthi kanisani twathi tukinya kanisani twethiri maromba marama etekeri batiri kwa kanisani eto Father Olazio amwitaga Horatio so wala twathungia kanisani Father Olazio auga antu babe ndema ninkwenda turombe maromba ma etekeri turi amwe akisaba uga ugeni turi amwe turi amwe alafu batire aromba okauga otwitikiria mwathani tiu aya batire auga nombende twambiririe kuri na mtu ali na maromba aga aje haga turombe sitauga ende na maromba kambo jendombe haumira mbere athike batire amwira batire nkwenda kuromba batire amwira endelea auga Murungu Ngai baba na tutethetie muno tenigo nompete ana ndakari nyingi muno lakini ntikumenya kana ikuria irarire cianyira muno irara kurwa to tugo ura mukuru ntamachebe araringire ora munini mtankunduru ruiro ruvya pa magego monde indiguru maururukira nthi lakini Murungu nuratutetherie waurithia mbura yaku kana iturandite mwere mpempe munga unambi na kila kintu lakini Murungu iriana ryo rikari kurimika icokio ibwega ni Murungu bularine. Ample, thank you very much. Tuwatoeni sabu murasto murito sana umete all the way from Jamaica denda bongo atieto wateweni size B ina tuimbo to ilente komito dondo tonjere kuto so ni moya liada to ladies and gentlemen to wateweni size B tafadhali hey yote kwa kuisikie hewani bado na travel DJ shikilia ni barua ngapi wewe so ntabugethia ngundi veni nganda you for example ende ndinjitoe yatenjeria kila kitu ibo ndonkona bwena thimo ibo weta infinity bwe jioga gya selfies ai thimo itiandiarie mno technology ai ya change nya thibitari atweka yani mwana atiara thibitari ntuko yote goria ndaitari uyo kabila eko tuko engi mwana atiara ndra thibitari ndamenyere mwana uyo kabila eko mwana ntuko makoringana aburarire ari mumeru ndaikirwo mera nyawe mumeru yani mirae disadvantage na advantage mirae uchorethagia mantu
mantu ya manene ndaita kirasi-ine kirasi kiari kia art and craft mwarimu ambira size B iyo atachorera ngari mwarimu atura kirasi-ine aira kiboko aya ndayukia chok ndaita ndachora barabara na tiri mwarimu ayamburia size B yeko ngari ndamura wetera kuria staff room ngari netera mwarimu mwarimu ayarenge na ethabu onto mwarimu akubwethia ethabu ria ndire kuraya muno nonto nkumenya ntemenya ethabu ri ethabu amburia size B ukare na yana ethabu ndamwira ndiri maina ambira uta improve ndamwira ri amburia nkayo kuthane miate 5 ukaruta yomwe utiara na yana ndamwira mwarimu ukayonthane miate 5 na sonda inya karatasi utetirima aya na ethabu ringi nukamba ndamite mantu yawe onto akurutana ondire confused ndire absent minded ayarutana oni ende nani bilelere nayo oro iki olonkona tu nkona lizandireya ekaya yo ukumetia monyiritha mwarimu nara ethabu ne oria ukuma ndamwira ye mwarimu lakini otia monyiritha ome ito first assembly toeta principal tomorrow mbera thukuru era nrare buru inyario tare ngori ogwethia ke wampongo esku mwarimu assembly tomorrow we should be having cat and rat ntaije cat continuous assessment test na rat random assessment test ndaugeria goko ndamuri mwarimu mpaka ndome toetiora nambi ambera kijana follow me in my office ambera I want to punish you ndagira ambera shut up ndaruta chati ndirega yuru ambera kijana you are joking ndamora mwalimu joking ni sister yangu ambera get out ndamora hakuna ngeti nakaa ini sote zinakaa out mwalimu itu ende ndriage yetu ende yani kwa tuweka batu ya boys tutengwe sana na rowe lakini are ntuko mbele rowe roka ya kura skuru bari abakiwa akisita kaa huku siesi nikakaa huku lakini batu boys ntuko mbele batu tupeza kia thanyo toa kara toka pesa thanyo toa kara boys after 2 weeks roero rorere ira gorionge murome ire roero rorere ko kumanyire roero rorere endoni nkweya mbumeta China lakini ndaburairi ni mbibi ni nini oi ekora ito kweka intoka kwande kitimbi yao lakini tiko maanisha ndre na timbi kago Kana ndinjei mwamba kainto kani bibi titimbiye ni bibi tiko maanisha ndena timbi ton chenyo maanisha traveling back to China Hey! Asante tipi Tuwatoni dhai msanii murito sana mumeru mukimeru ndake kimeru ntamburugu sana Nikki wapi makofi ya Nikki Hey Rudi utotoni usipotembea weka makofi pamoja twende shwa hiyo sweta ni ya kitambo naota mapembe ongeze mkia ntije kuina oni ninda ke Kimeru ntoreje kana renjo nieje yoni ninka kintani Kimeru mtora ambeta aja uraingwa tani CRI tunaitole na watani social standards kala ya DJ na watani yake creative art ikio tumi ukigwa kiuga because that is an art oni kintu kira kindigarete Meru muchonkwa kingangana kuthithia thimomba kwariria yongwa ukamira thimo ndendo lingira John
akang'ang'ana kuthithe gintu gigotwa Duthimel i nduthi na imeri mumero kira kuthithia na aja aria ndocitana kwaja ntiri kura mboco kuruga muthere kwaja ikwa na gukima mung'au kigio kintu kira mumero ake athithitie ku opportunity imote batere ku waste in life ndari no opportunity na ingwitikia opportunity kuringana na nderu it comes once in lifetime ko ntenda ku extra opportunity ekwa ndari no opportunity ya gwita macindano ja arogi batuita conference boga na arua tugeta gucindana na ndipo gatucemania kirimene antu amwe murogi ombere bejire bakinyire arogi batatu bambere boronga makirimene ou murogi ombere uga oni ntejete ocina na buno ntumbije butempomba abera thithia ni tuone murogi ou athunguthire kirimene anchera ruone akwanchera ruone amberi oringa bubangi i5 ebera i5 obaira bera oni andigara ankaira ankara mukanda oni ntejete ocina na abuaja ou amberi orera na unange bubangi arogi bubangi aburairo wataurerwa obathatu na wabera oni babu ntienda kuona kanya gocina na abwe oni ini mukali ndiguru neje ou abera bamwera thithia ni tuone ou akarire ndiguru ruone karatasi keja ganchira ruone ambira kwandika baro akara na uri kiasaina andikire friend rireta obatano na obana iwo wejira sereri kidogo kuja babu mbipodithagia aja ati atujete ocina na kuita kigoti acuria ruone obatano na we ntijono weriantu arogi beta bari thunu obatano ejira ari naked kurunga mambere yao bera unia mbije tocina na abu ndigaranga kwira ndene thamos ekire njara mukontije kire muko kaimwire na atari na nguo koje ntora yetu Meru County ni mantu ja ndigaragia koje nyoka igwa bakwirwa madem jana ubekara status ya WhatsApp irigecio koje i president kuringana kwa ngeta na ndi nyankurukirite no nyankaga mtu okundinga buaya no turingairwa ngeta nkairinga ndi mwalimu wetu wa Kiswahili mwalimu mafani sana na ndiko kagita ka tuandika insha tungangene ati ukakira mantu ya kuandika sijui nilifurahi kama kibogoyo ambaye amepata meno ya kuangalia ili nikule mara mbili sijui nilifurahi kama kipofu ambaye amepata meno ya kutafuna mwendende nilifurahi kama tasa ambaye amepata kiana gatoi mantu ya tungangene ru kuandika mwalimu aturire andika safari yako ya kwanza kwenda wapi Nairobi olinde kidano ri mutano mbere ya mama yamuria nikiugote andikire mwamura mwalimu sijaienda Nairobi uratwathekitie kuchomba class negetu iyo andikire mwalimu agweta makeja kaire amura mwalimu nikiombitete makosa kawa ari Nairobi ndeno Nick ndoga Nick boko wanda keke Meru Nick Dakeke Meru Dakeke Meru Iga boro Iga boro Dayende kwe by the kwe sehemu yeta wa wena Tharaka meamba kuwa laingwa kuruma nare Tharaka kwe antu kweta kama ende na kure aritoba mete skuru primary ende wata impe bosikide tu wata aritoba kama ende primary school oeni makofe karibuni batoto masiku zilibadilika kijana soma kuna mbone oninka ya pedara ndio hakuwa nao aitabia kuliara na wale nyama nyama torario no tekio kuma kario yakore ya okalirete poti nkokia toni toraga borea oni tonto eru ikeu yes yeah oni amarieto mbeta odoti vansoni mwari okithiurure wandi jerigo ataciari yakwa ange uria baciara ana na ujo nawe imwarongi no mururu okinyuriro mateo kithaka okioru onto ikiara omwere gajwa jonge jo mwiro yumara na ntigiri cia koromone na ntora yetu etagwa maitia na menama yes yeah my right yes no ngoda
Ngoja. Kunywa tano. Niliiva juzi. Niliiva hiyo juzi. Yeah. By the way, au antoro ntore enu maitia na menama. Imbi bwetha obogitia bokenamia. Kana ni ore kana bwetha bofukuze. By the way, ndaigerua fuata nyuki. Upata kichapo. By the way. Yes, no. Yeah. By the way, ote nyume njoke oti jote nyume njoke njega. Na in by the way, tera we bugi. Oti je bida bikara nyume njoke. Imbi je na ikio to mimbuga atere. Ote nyume njega. Ote nyume njega. Garoka. No wonder, nyume kweta bugi. Owe musore aborisi. Mono. Yego musore aborisi okana kanto kamwe kara wije ka aborisi. Imbije matching. O match ke match. Yeah. Tuga. Kumba sere parano. Hotan. Na inawe karembo kange to inare. Karembo kange to inare twetete kurugura show na aria. Koina una nguo ngapi uneanika kwa kamba ya jirani. Koina kange to inare. Borea inanuka somewhere. Borea mama. Ai wewe ndio ulitongoja iwetera bwana. Eni. Ikia to mire. Oni by the way sukuru. Oni bitha wandi bottom 3 na methali. Kila siku gote kila namba kila ikyo kya topete in fact kila bottom 10 tiga ngwera kamothari kamwe karambije kauga gasiafunzwa na mama peleka shule akasome goza na ikyo ntinyanya kwa wikire skuru ikyo ntinyanya kwa wikire skuru nunto naremereirwo gwitana ogwitana inyawe kaira nguo cia size yaku are gwitana otethro gikaira nguo ite cia size yaku owe igori oni bitani kadena owe mutogeta chukuru getage kamama gekethogana giakibura gikare kioto mikemwere king'anogu oni ndakwira thai tukeyo sindithanwa inya tukogia utembo mbataga kamwiri bari kogia mono yes okethira wije kogia otithugia ntaka wethira gisindana na bakepkeino na aria baga okethira ya pesa tio twaeria kana no ndo inya mwarimu akwerere ate haraka ungeenda njusi enda juzi oni ndi haraka maishene oni mpenda gwita pole ya kinginyu no ntore oni lakini kwika muthari mbia wakiuga atiri asie ombira ko mwenda pole hana haraka kwa sababu yuko sure penye anaenda kwenda lakini oni mbira wande na haraka gwe by the way we na haraka no ntore ikyo nto inyanya kwa agere haraka kuma kwa ndandi inyake thira twiba mami omwe lakini orikane babo ko no wa response onyako ikyo nto agere haraka de mwarosia kinyoga nchambia de mwarosia de mwaronya kwa mwarosia you are my sister wakwa the sister waku ikyo nto inyato ikirwe skuru emwe kama ende service and press Bondi school welcome Asante sana ila tubio ndenda sana narako tubieta wa wampa short pom editor ndenda sana tumbine gweta na kaitene karingi endwa pwede nyi mnanibamba endwa jipigieni makofi jipigieni yako pigia Mungu yake sasa pigia Yesu pigia Roho Mtakatifu hata Muhammad apigiwe yake ni prophet mzuri. Kwa hivyo antubetu tuitite kanisene moya kwa moya bibi atumande boende kanisene ombom katoka libogerekwo ngwatieni tuwatoeni misa mix Father na hip hop Hallelujah.
tukireni kanisene ibwega ndoburia kabwina mpara ugeni antia bwega antia kwina matangazo ja narua ni Modherejo kauna musau kaere matangazo cha chairi nkajaritana Kiswahili. Tukiingia hapa tulikuwa tunaitwa nani? Binadamu. Wakati umeketi nyote ni kondo. Pia nyinyi ni kondo. Patrende na ntomeria enge. Tomeria. Ntomeria mbere. Gote team mafisi kaire. Niki. Team mafisi bonda banjoin kwaya. No ina tangazo. Ntomeria ijere. Ngoko ekagwe kidau ankara ijere. Non tonkara ya komigwiti ko inyangia. Karibuni kerimisa ya Narua na barabara kemisa bauga tukonda ndani. Yete kiro kiambere ni inama kindogo chikamagoti. Ndahuga gete kirone inama kidogo shikamagoti te anchia. Inama kidogo shikamagoti. Ugatonya kile lift. Wetita second floor. Okinya katika first floor na second floor ke ukikande gushumbura ukathokia ruo liftine. Okinya second floor. Lift ikaruguka kari gakathongia gakoroka. Inama kidogo shikamagoti. Nonge. Patere. Atera nini kwa mwekuru. Patere. Atera nyakwe. Patere tuambe tulite muthithai. Hai, hii pesa si ya mama yako. Nona getekiro. Patere. Oni ndi nakio. Agetekira mbere nona getekiro. We natiga nkwira rende fast. Patere ndi na getekiro. Getekira. Nakio ne wana kondo. Wana kondo. Anto bonde bakari kwa Iwero TV. Peje takodekua. Peja bakethera mixi. Wana kondo. Ndere agetekira kabire tikamborie. Nataboro kata kabore munde. Bore munde. Karatondo bwe kamunde yo. Fire baby. Nona getekiro tokethire ke. Onde na getekiro. Etekira. Nakio ni hivyo ndivyo kunaendaga. Ugeta. Ukona musungu. Ukona nacio punda. Siena miparega koromone. Oria musungu agakwira. You ni fundamentos. Patere ndi na getekiro kingi mofaya. Lirangia mofaya dia twara ya kairo kwa mwanki naro mofaya. Kogugwa mpio. Ale patere. Etekirani. Ngoma ni musau. Ogeta interview. Okuruka interview. Okero kone manager. Watokethera manager une ex waku. Ngoma musau.
Batiri. Atera nini? Kanisa ni watere mwanki. Inataka mazima moto. Batiri. Ndina gitikiro mbere uthiria. Ari gwetika nunge ngore gitikiro. Batiri. Atera nini misa ni thirire ya. Batiri. Ndina kiuria. Horia. Niki ndakwithire mbaene na kamwarika mwega kanisa. Atera nini tiankurie. Ndiba yere onyure na roimire na anda gura ndiba. Mogate jo mafuko. Mogate jo kare uma 50 bob. Shai ume 10 na manda nchite kwa kirongi.